Hai guys, sebelum nonton jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya dulu ya. Saya mandi tole. Nda. Nda. Tuh. Ayo, aku lupa tadi tuh. Duluan saja, lurus duluan. Duluan. Mobil jauh dari depan. Ada kayak makasih kafe ya. Iya. Sudah belum saya kan Sebastian tuh, Pak. Beda tuh kira jam sama lo. Karena itu kita turun ya. Setutup, guys. Inilah, guys. Nah, inilah. Foto-foto kami, Pak. Putar balik, Jo. Tempat lain saja. Wisata lain. Tutup, tutup. Halo guys, tutup wisatanya. Waktunya pulang. Ada yang bagus tapi tidak tertutup semua. Ini namanya Sian Hebron. Tutup. Ini teman kita di sana ini, dari Papua Barat ini. Nah. Ini Juliki. Ayo dulu masuk. Aku Messiah. Tidak. Dia bukan objek wisata anu kayak resmi, bukan dia. Bandara. Dia kan dekat anu, di jalan raya. Dekat ini Gereja Putih. Jalan. Aku masaya. Aku masaya. Vai embora rápido. Vai embora rápido.